uma. Ioe. Ia, aemaise tatou pakipaki na e faafetai ai le aufaipese o lea la o i tua e inu le vai ma, a, ma ai le panikeke. A o se pakipaki foi mo le tatou aufaipese. Ioe, ia, faafeiloai i si o tatou atunuu, a, i lenei vaega o le afiafi. E i ai tagata ia fai mai, pei na inu saulua, a, ou sau e fai le vaai, na e tou te iloa lelei lava Kota ua, ua, ua mamao lava i luma ma na mea o ava malosi. Ioe, o ava ia ua inu ai Kota mo mea o ava vaivai, a, tai pei o le ava Samoa ua vaai ai, a, e le o toe tago ni mea o ni ava malosi. Ioe, ia, malo le soifua. A, lea tou te vaai mai, a, e mumu, vai, o le mea vai tatou talanoa ai foi. A, mea na lea foi na, a, o le isi, o le isi secret na a lau pato, i le mea na lea na momoo ai ia au i aso ia i le talavou. A, ua foi o au o ke laina loa, fiu ke mumu pe o le pomi masima. Ioe. Ioe, le la ke vaai mai. A, piu ke kaulaga mumu kai kai pei a se pomi masima. Mea na sa fealuai solo ai lau pato i aso ia. Ma lana faalifu foi lele na le fia koe fia kago mai a foi lele pe ingi atu pe o le pomi masima. A, ioe, faatoa uma foi le galuega. Ioe, faatoa uma foi le galuega i le, i le, i le, i lenei afiafi. A, ia, o le faafetai ae foi i lo tatou Tama Falelagi, ia, ua mafai ona faaiuina lenei aso, a, le aso Lulu lenei, aso Lulu na, ia, o le aso lona lua o le masina lenei, a, o a, a, Aperila, aso Lulu, aso lona lua, a, o le masina lenei po o le Moon of April 2025. A, Ia, malo le soifua manuia, o a mai le mamalu o si o tatou atunuu i uo ma paaga. Ia, o a mai lenei aso, atonu o lo o tau faitutusa i tatou i faamanuiaga o le tatou Matai Sili. Ia, e i ai foi le talitonuga, e sao lava le fautuaga lea tou te aumai i luga o le tatou faasoa, lea tou te comment mai ai, e sili ona tatou faavavevave, ne i te i foi ua alu alu nei mea pe ma le pao, maumau ai foi lea o le tatou evaga. Ae o le a tatou talatalanoa, muamua ona momoli le faamalo ma le faafetai i le tatou kamupani o le Motoga. Ba, e i ai le tagata lea sa fesili mai analeila i le tau o tatou laulauai. Lea sa fesili mai, lea la na ou tago send atu i ai le tau o tatou laulauai. Se i onosai mai le mamalu o si o tatou atunuu. Lea la ou taumafai, o le faapitoa lea o lo o alu i le taimi lenei, ua 50%. Ioe, le faapitoa lea ua alu i le taimi lenei. A e fua le 50%, ua afa le tau. A manatua foi le, a e agai i luga o le tatou itulau o le moatoga i tulaga i meafale, lea o lo o alu le tatou faapitoa mo le Eseta, le Easter sales. Lele, i le tatou nofoa momi foi ia po o, lea o lo o i luga, sa 3,000 le tau, lea ua 1,499. A e fua la i ai, o le a le afa o le 3,000? O le 1,500. A o lea, e 1,499. O lona uiga, e sili atu ma le 50% le pau lea ua i ai. Le 3 piece, le nofoa umi ma nofoa lea taitoatasi le nofoa i le moatoga. I so o se ituaiga lanu o le ie e te manao e fai ai lau filifiliga. Ioe, le isi tatou seki lea na i ai, o le Ashland Full Fabric, lea sa 3,500, lea ua 2,300. Ioe, lea ua 2,300. Ioe, e pei la o le tulaga lena, e faapea ona vave lau gaioi. Te vai manaia o nai faapitoa nei, e faatotoga ai lou maota ma lou laoa. E ala ona ou tago tolaulau faapitoa nei, leaga o le kamupani o lea e fesoasoani ma lagolago malosi i le tatou evaga i aso taitasi. O le OKT Full Fabric, e fa ia nofoa. E lua nofoa umi foi na e, nofoa momi ia pei o nofoa, pei o nofoa foi ia mai fafo. E lua nofoa umi na, lua nofoa foi ia taitoatasi e saofai ai. Tusa la e 4 piece. E lua, e 4,000 lea sa i ai, lea ua 2,700. Ioe, se i tatou faauka la i ai le special lea e alu a le moatoga i tulaga o tatou oloa mo le, lea ua pau faapitoa le Eseta. Le tatou pusa tu, lea e pipii ai ma le tioata, e, vai le sa 1,750, lea ua 2, lea ua 1,299. E i ai la le tagata sa faafesili mai tulaga i laulauai. Le tatou seki nofoa laupapa, tatou seki nofoa laupapa mo le faafogafoga a si o tatou atunuu. Le seki nofoa lea e leai se momi i luga. lea sa 1900, lea ua $1599. $1599 i le tālā Samoa. Ioe, a o nofoa ia, ua fau faapitoa e le moatoga e fua i le mamafa o tagata o si o tatou atunuu. Nofoa, seki nofoa laupapa, e tasi le nofoa umi, aua o seki nei, e tasi le nofoa umi, tolu nofoa foi ia taitoatasi e nonofo ai, ma le coffee table. Le seki la lea e fai momi, lea e i ai le momi e te saofai i luga o le momi, e toe faalagolago le momi. O le tau lea sa i ai, sa 2500, lea ua $1899. Ioe, lou avanoa nei e nisi, aemaise outou o lo o alaala ma papaaao i atunuu mamao, vaai se seki nofoa mo le tulaga i le maota ma le laoa o le toeaina ma le olomatua. Ia aemaise, o se meaalofa lelei mo nai ou aiga i Samoa nei. Ioe, aua le toe laua mai i ai ni tupe ma le o faatau ai pia ma, ae lelei lou tago loa e faatau mai le seki nofoa. Ia, e se taimi o le lumanai, malaga mai, a o la e i ai nofoa lelei e tali ai lo outou afifio mai. Le tulaga i a tatou pusa lavalava, le pusa lea feoloolo, sa 780, lea ua aveese le $100, sefe lau $100, ae mafai ona e faatauina i le 680. Le pusa lavalava lapoa e ofi uma ai lava lavalava a oe i le faiava, mo le taimi o lau tevaga, lea sa 880, lea ua 780, ua laveai mai lau $100. Tatou sefe, sefe kioka mo ipu o tina, mo latou asiasiga. Ia po o se sefe e tuu foi i totonu o maota ma laoa. Ia e o atu foi tagata e o atu i lou maota ma lou laoa, ia o la e tuu mai ipu i totonu o le sefe au lelei mai le moatoga. Le sefe lea feoloolo, lea sa 1550, lea ua 900, ua le o toe atoa se $1000. Ioe, 500 ma ona tupu lau seleni lea ua sefe mai. Ioe, le tatou sefe lapoa, lea sa 1750, lea ua sefe lau 500, ae te mafai ona e faatauina i le 1250, 1250. Le tatou tama fakalua foi gale, sa 2500, lea ua 1780. Se i tatou faauta i le pau maualalo. E i ai le atunuu na fesootaiga.